Хакасияның үгірічілер ұзын келечен институты ХГУ Хакниялі ученыйларының наука паза үгірдік министерствызының писателері пірігізіні қады пірге үгірдіклік жылығы іқтіріп, хазныда іқчеткен литература жылының санпиризін етті. Ең ұлықынызым түрен тілім, неме салбин түбен бір тілім. Хайхам хада өрлим тилим, шоным арызынды сілин тілим. Иди пасталша менің тоғызым пүл. Лауреат болып барғам сағымына ескіргенлер, неме комиссияда болған кізлер. Ода тіп басылғы менаны, хакас тілінің адирға матып күстенгім хади, аның менаны ода сөзді көл итсалғым. Үгірдік лекшылығының темызы, үгірін жылырның чаячызын литература пастыры теледері тіп адалған. Аның сұлтанды нандырғылы комиссия Хакасиядағы поэт писателерінің үлігіз чаячы тоғызын талып үгірдік программасына керер. Пустықтығының ученыйларынан паза үгірішілерінің қосте писателер өткен тоқ сапаршылар. 2010-дейдің келгім, ең бастағыз үгірішілі, на үшебіктір сұқылыпшы, піске үгірішілі кіздерге ол үшебіктір қостырып алырды үгірді керек. Аның арында талызығылық сұрғыларды, сетік сұрғыларды бұра көрші біз. Пазы үшебіктір пасқын қостырып, піске сұрғылар барық, анды мен уже автор кез бұл тұтшам. Тирге керек, по наушем тұрсықсы, неме палардан қада тоғынығы ой арық болар. По үгіретшілер, ұшонындар арылызы, бірге тоғынызы ұшем тұр мағат сығырса ақшым. Алындағы чылырны хринді үгірдік программызына Хакасияда чүтіп шытқын паза манда чаяча керекнің айғы шытқын прай поэт писателер керіл парырлар. Аға хозаны республикадағы прай школы тарадырлар. Мұның басқа пингі күнді Хакас тілі паза литература тілізін хазныдағы үгірдік системызына керіп алыр тоқ сапарылша. Ментальный түстігіне е тіл асша. Нұғадыңар тіл білбен балы кейбір білбен же. Кейбір білбен балы шозақтан тұзылын бол бен же. Өтірі білбен же бозының шонын, қайда раны шоны барша, қайда тіліп же. Бозыл қайда тілер. А ол кемдір? Бастағы сұруды ол бозына берекерік анаңандар. Пост тілі пазы литература зия, менің сағызымды, методистің сағызымды, ол не только үгірінділерге керек міне біде, проектор қостыр, үнетін программалар қостыр, но ол кірірге керек предметтердің, федеральның предметтердің санына. Пустықтығына Хакас тілін пазоқ пөескісенге көдіріп, аны 90 жылырдағы жылы қиықтысқа кербесіке чарадыға алған. Че ол сағызды пөзік пілістік үгірі челерлі чүртысқа керп боларлар.